Greetings and welcome back to this channel, where every morning at 5 a.m. Jamaica time, we share a reading from the Jamaica New Testament. My name is Janice, and we're doing a series on miracles, signs, and wonders. I invite you all to like, comment, share, and don't forget to subscribe to this channel. And for more information, you may check the description box. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament. Acts chapter 12, verse 19b to 24. Den Herod lef Judea and go Caesarea go stay. Herod did really, really vex wid di people dem from Tyre and Sidon. So di people dem join up together inna one group fi go meet di king. But first, dem manage fi get Blastus, weh did in charge a di king palace, fi help dem. Den dem go beg di king pardon and mek peace wid him, cause dem get fi dem food from di king country. When di day come weh Herod did set fi meet wid dem, him put on him special king clothes, siddung pon him special seat fi judge and talk to di people dem. When di people dem hear di king, dem start fi shout and a seh, "A nuh just one normal man dis. Him sound like him a one god." Same time, one a di Lord angel strike down Herod, cause him tek di praise fi himself instead a mek di people dem praise God. Di sickness weh him get mek it mek worm start nyam him till him dead. But more and more people hear di word a God and start believe inna Jesus. A God Word Dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.